Diguyur hujan dalam beberapa jam, jalan umum dalam kota Batu Licin terendam banjir setinggi lutut orang dewasa. Sepanjang sekira 200 meter, jalan umum dua jalur dari arah Batu Licin ke Pagetan itu kebanjiran. Penyebab jalan kebanjiran itu diduga karena saluran air atau drainase di kanan kiri jalan mengalami kebuntuan, sehingga air tak mengalir secara normal. Kedalaman air setinggi lutut itu membuat tak sedikit kendaraan bermotor, baik roda 2 maupun roda 4 berbalik arah, karena takut mesin kendaraan mereka kemasukan air dan macet. Kendaraan bermotor yang berbalik arah itu pun akhirnya melawan arus dengan menggunakan jalur jalan di sebelahnya. Dari Tanah Bumbu, Chris Simanjuntak melaporkan untuk Channel 18.